txog no ces tab tom taug kev, taug kev pais pem no. Hnub pas dej kub nyob pem no na yom. Nws coj peb mus saib pem no. Tab tom txog, taug txoj niag kev av no pais. Ua cas lawv tsis pua kev kom zoo li, kev phem luaj li. Kev ces zoo no xwb, kev ces zoo nkaus li os, kev mus ua teb xwb. Rog li koj thiaj haib, yeej tsis nom ntag. Mus pem no los na. Yog kwv muaj nas muaj noog thiab, ntxim li yog muaj nas muaj noog. Peb mus saib lawv lub pas dej kub pem no seb puas kub. Wb tsis yuav, wb tsis tua poom paub, wb tsis tau dej haus. Cov tiag pab pam no ib pliag, lawv has, lawv has, ib pliag, pog koob yawg koob nqa ib tug xwb. Saib seb lawv lub pas dej kub puas nyob na, tau xya yim xyoo no kuv tsis tau tuaj li. Tau ntev heev no tsis tau tuaj saib lawv tej chaw dej kub no li na. Lawv lub pas dej kub nyob tod na. Neeg ces mus mus los los li na. Twb tiv paib no, nab hob nyaij no, nab hob no muaj dej kub loj dej kub me thiab no. Peb mus saib lawv lub pas dej kub nyob no. Hoj liau, npoj nab hob. Txog na, txog ntawm lub pas dej kub na. Xyov puas siav, dej twb tsis kub li. Ub, cas npau xis xwb. Pas dej kub na lub no. Niag dej laus tas, dej twb tsis puv. Muaj ntses khiav hauv yog. Xyov puas muaj. Pas dej kub, dej qhuav, dej laus lawm, dej tsis puv lawm tsis zoo nkauj na. Dej tsis puv lawm. Tsis tshuav dej. Tshuav tsis tshuav los xij. Lawv kuj tuaj tham npus no thiab na yom, cov nplog kuj tuaj tham npus no. Wb puas mus tham npus no? Npau xis xwb na, lub pas dej kub no npau xis xwb na, tab tias kub thiab na. Ntxim li yav kub thiab na. Npau xis puag tod xwb. Tej zaum dej yav kub tsawv, dej sov tsawv no. Tsis kub heev heev tab sis mas sov, sov tsawv zoo, ntxuav tes ntxuav taw. Npau xi xwb yom, tej zaum kub sawv thiab. Nqhuab lawm ntau yam. Laus tas, thaum ntawd mas puv nkaus kuv txiv. Tib nkaus cov nplooj nyab, nplooj pau poob ntawd. No laus tas, suav me me rau hauv qab yiag hauv. Mas chaw ua si tas qhov no ho. Pem no pom muaj dab tsi na, wb mus pem no saib sab pem qaum pem no, peb pom muaj dab tsi zoo, kuv mam li tsom tsom rau peb saib. Tsis tau mus sim kov saib puas kub ne sawm. Zoo nkaus li kev nphob xuav xwb. Tsis muaj neeg mus pab, tsis muaj dab tsi as. Suav rov qab. Kuv pom lawv muab ob peb lub pas zoo zoo nkauj na, pem Noom Nab, pem Noom Nab pem kiag no. Rov qab xwb, tsis muaj dab tsi zoo saib li ces rov qab na.